Wastad eddau môn ac uchelfannau'r wyddfa fawr. O gysgodion Bryngeiri hynafol Clwyd a Chernydd y Preseli. O Laner Tywi a Beirdd Gwallgo Myrddin. O gymoedd aur du y de a swanc y ddinas fawr. Mae pob lôn wedi'n tywys ni'r dref ger y llu. O Gymru ben Baladyr mae mawrion y byd coral wedi ymgynnull yma unwaith eto yn Aberystwyth i gystadlu am dlws Cor Cymru. Ugain o gorau dim llai mewn 5 categori. Dathliad o ganu coral yng ngwir ystyr y gair a phob un a'i llygaid ar y wobr fawr. A dyma hi yn ei gogoniant, ond dwi'n berl. Fi moyn i Morgan. Un peth di ennill llyledd bach, mae canu coral, fel ti'n gwybod, yn cynnig llawar mwy. Fydden ni'n gweud wrth unrhyw un sydd ddim yn perthyn i Gor i ymuno â Cor, achos maen nhw'n colli mas. Fydde'n haws marw ar ôl bod yna yn Gor, mae'r cymdeithas bendigedig. Mae Falmir Ened yn un peth. Pan dych chi efo'ch music, a mae'r arweinydd yna, dych chi'n anghofio bopeth i wneud efo bob peth heblaw y music a'r arweinydd. Unrhyw pwysau sydd arnoch chi neu unrhyw ofid sydd arnoch chi, chi'n dod i Cor a chi jyst yn anghofio amdano fe rili, mae'n chi. Mae'n ffantastig i ganu mewn Cor, dych chi fel un teulu mawr. Hyd oed pan mae rhywun ddim yn teimlo dda, salwch a felly, mae'r Cor i gyd efo'i gilydd. Fi'n teimlo fes fi'n gallu gwneud unrhyw beth os fi'n canu. Ie, Morgan bach, ond wyt ti yn cofio hyn. A hyn. A hyn. Mae'r amser i fod yn sentimental wedi hen fynd. Da ni'n mynd yna i ennill. Nod ni ydi ennill y gystadlaeth i gyd. Like it or not, yn ni'n cystadlu. So ni'n apus os ni'n gallu. Ni'n mynd i Aberystwyth i ennill. Se ni ddim yn mynd i ennill, bydden ni ddim yn mynd na o gwbl. Ugain Cor. 1 ar 15 arweinydd. Beirniaid rhyngwladol. Pwy fydd pencampwr Cor Cymru 2015?